Mae'r cyfryngau cymdeithasol yn bwerus. Mae nifer ohonom yn ei ddefnyddio bob dydd i adeiladu a chynnal perthnasau personol a phroffesiynol, rhannu newyddion a chefnogi datblygiad proffesiynol. Ond i addysgwyr, mae'n dod gyda rai cyfrifoldebau a risgiau. Mae cynnal proffesiynoldeb ar-lein yn hanfodol. Mae'r cod ymddygiad ac ymarfer proffesiynol yn gosod y disgwyliad arnoch chi fel ymarferydd addysg, ac mae yno i helpu lliwio'ch dewisiadau a'ch penderfyniadau. Mae'n bwysig eich bod yn ymgyfarwyddo gyda chynnwys y cod. Bydd yr egwyddorion yn eich cefnogi chi i gynnal proffesiynoldeb a diogelu eich enw da ar-lein. Dyma rhai o prif bwyntiau allweddol y dylech chi dilyn wrth ddefnyddio'r cyfryngau cymdeithasol. Parchwch gyfrinachedd. Peidiwch â thrafod dysgwyr, bobl ifanc, rhieni, hydweithwyr na'ch man gwaith. Peidiwch byth â rhannu eich gwybodaeth gyfrinachol neu bersonol chi na unrhyw un arall ar-lein. Mae ffiniau'n bwysig. Gall natur anffurfiol y cyfryngau cymdeithasol ddrysu'r ffin rhwng ei bywydau personol a phroffesiynol. Gwnewch yn siŵr eich bod yn cadw'r un ffiniau ac y byddwch all-lein. Byddwch yn barchus a charedig. Mae beth rydych chi'n ei ddweud ar-lein yn adlewyrchu arnoch chi, eich cyflogwr a'ch proffesiwn. Cofiwch drin eraill gyda'r un cwrteisi a phe byddwch yn siarad â nhw wyneb yn wyneb. Osgwch gynnwys amhriodol. Cofiwch, gall eich ymddygiad ar-lein gael canlyniadau difrifol iawn, gan gynnwys camau troseddol neu sifil. Nid yw'r safonau a ddisgwylir gennych yn newid ar-lein. Gall bod yn broffesiynol ar-lein eich helpu sicrhau nad oes pobl yn cwestiynu eich cofrestriad. Mae canllawiau mwy manwl yn ein canllawiau arfer da, sydd ar gael ar ein gwefan www.ecega.cymru.